Buenos días, nosotros somos los alumnos del plantel 29 del estado de Tabasco. El día de hoy hablaremos sobre la inseguridad en la colonia Bosques de Saloya. El propósito de este video es hacer un llamado a las autoridades para mejorar la vigilancia en la comunidad. Mi nombre es Brian, el nombre de mis compañeros son César y Diego. ¿Qué es la inseguridad? ¿Qué es la inseguridad? La inseguridad son actos delictivos que conllevan a torturas, desapariciones forzadas de personas. Actualmente hay entrada de elementos de la Guardia Nacional por amenazas a nuestra comunidad. ¿Qué factores o qué afecta la delincuencia en nuestra comunidad? La delincuencia afecta en el factor de la economía, ya que muchos negocios están cerrando por amenazas a ellos y por robos a las personas. Buenas tardes, estoy aquí con el estudiante de la secundaria Iván Eduardo que le haremos unas entrevistas. Y bueno, ¿qué es para ti la inseguridad? Bueno, para mí la inseguridad es de que hubiera patrulla, seguridad para nosotros y entre casas. ¿Has sido víctima de algún robo o intento? Mi respuesta es no, porque he caminado por calles seguras y por calles públicas. ¿Has dejado de hacer algunas de tus actividades por miedo a ser víctima de la delincuencia? No, no porque hay patrulla siempre, cuando voy a la escuela siempre hay patrulla, hay seguridad. ¿Con qué frecuencia pasa la patrulla por tu andador o calle? Pues pasa mucho porque hay delincuencia y traficantes de droga y todo eso. Bueno, pasa mucho aquí. Hace un momento acaba de pasar la Guardia Nacional y el Ejército Mexicano porque hay mucha delincuencia aquí en Tabasco y porque hay traficantes mucho de drogas. ¿Cuál es la hora para un asalto más probable, de noche o de día? Bueno, como altas horas de la noche, como de las 11 a las 3 de la mañana. ¿Tú cómo describirías el papel que toma la Guardia Nacional o la policía en estos casos? Bueno, yo describiría el papel de la Guardia Nacional, del Ejército, de la Policía, que hacen bien su trabajo porque cuida la ciudadanía del pueblo de Tabasco y se encargan a que no haya más delincuencia. ¿Qué soluciones crees que ayudarían a disminuir la delincuencia en tu calle o en Bosques de Saloya? Bueno, que haya más seguridad o que haya cámara de seguridad y que la policía, la Guardia Nacional esté atento a cualquier cosa. ¿Tú consideras la colonia Bosques de Saloya como una colonia muy peligrosa o como una colonia que simplemente está en trámites para que la delincuencia empiece a huir de ella? Bueno, para mí es regular o intermedio porque ni ha habido mucha delincuencia ni muy poca delincuencia. Hola, soy Diego y a continuación les voy a hablar acerca de las causas y consecuencias de la inseguridad en mi comunidad. Algunas de las causas pueden ser el gobierno corrupto, la falta de policías en la zona y la rebeldía de las comunidades. Ahora pasaremos con las causas. La primera de las causas es el peligro de la vida de adolescentes, adultos y niños. Lo segundo es el cierre de muchos comercios. Y por último, son las extorsiones, robos y secuestros. Voy a hablar de Bosque de Saloya y la inseguridad que hay en Bosque de Saloya. Ahorita en Bosque de Saloya hay mucha inseguridad, más que nada en calles como estas que ven aquí. Esas calles que observan le han dejado ya sean cuerpos lamentablemente o personas muy heridas. Ha venido la patrulla a observar y pasa ¿por qué? Porque no hay patrullas por lo mismo. Los vecinos quieren que haya más patrullas para que no ocurran estos casos. Y más alumbrado. En esta zona de aquí muy oscuro, muy oscuro siempre. Así que por favor pedimos apoyo
para que nos ayuden y ya no ocurra tanta violencia en bosque. Muchas gracias. Bueno, eso ha sido todo por el video de hoy. Gracias por ver este video y cuídate mucho. Realmente no salgas a las calles de noche. Esta es una calle que realmente peligros de noche. Lo que se te pide es que no salir a partir de las 9 o 10 para las calles o estar afuera de tu casa. Es más recomendable que te quedes adentro y estés con tu familia.